shadang, arawng shadang gade ram nga na matu ngu gaw, nang Karai Kasang hpe gade ram tsawra kamhpa ai, dai hpe madung dat ra. Nang dai hpe madung dat sai nga kaw na gaw, nang kaning ngan re ai prat nga du du, nang hpe Karai Kasang gaw tsaw dik ai shara kaw e shadu na re. Dai ni Maria Magdalena, Marta ni mung, Madu Yesu sa ai. Madu Yesu sa dik ai shara gaw, Maria Magdalena hte Marta, Yawhan, Lazaru shanhte nta gaw re. Madu Yesu kam sa dik ai dai gaw re. Hpa majaw, shi hpe grai tsawra ai. Maria Magdalena gaw manu mana mying hten ai ni rai nga. Shan nau ni mung matsan mayan nga kadai n sa ta? Ya dai ni mying hten taw nga ai masha ngai Gregori sara daw ni jau ni sa sa na, masha ni yu kaji tsun shara ta? Dai ten hta gaw Maria Magdalena nta de Madu Yesu sa yang, Madu Yesu hpe masha ni, hpaji chye ai ni, Hparishe, Saduke ni, gade ram jahpoi asawng na, rai timung Madu Yesu galoi mung sa. Sa ten shagu gaw anhte Marta hte num Maria Magdalena ni gaw galoi gap tau la, Lazaru hpe gap tau la. Maria Magdalena gaw shi hpe hkap tau la ten hta e, nta kaw Madu Yesu du de, Madu Yesu a makau kaw e dum nna, Madu Yesu tsun ai kabu gara shiga, Madu Yesu gaw Magdalena hpe nanhte hpa baw tsun na shadu i? Aten tup hpa baw tsun dan na shadu i? Karai Kasang a yaw shada lam ni, Karai Kasang mungkan masha hpe gade ram tsawra ai lam ni, hkye hkrang lam ni hpe i, Madu Yesu gaw Maria Magdalena hpe tsun dan taw, Maria Magdalena gaw dai hpe madat la nna, grai simsa taw ai. Rai timung, Marta gaw hpa baw rai ta? Shi gaw Madu Yesu a kaw e myi man lu na matu ngu nna, manu mana mu hkra ngu sha gawk de n tsim n sa, galaw daw jaw na matu shakut taw. Galaw shakut kut rai ngu, hkum gaw ba wa sa ma wa. Oi, e hkan de yu dat yang gaw, Maria Magdalena gaw, nang zing hte sha dung nna, Madu Yesu tsun ai ga e madat nna, pyaw taw nga, manawn sai gaw, manawn yang gaw, Madu Yesu hpang sa, Madu Yesu e, nang Maria Magdalena hte nang makau kaw chyu dung hpum nna, ngai gaw sha gawk kaw e n rau n htau rai nna, nang hpe daw jaw na matu, bungli ba taw nna, shi hpe nang ngai hpang de jahkring mi hpa nang n da dat ta? Madu Yesu hpe mara shagun ai. Shalom Madu Yesu tsun ai, Marta e, Marta e, nang gaw daw jaw daw ya amu kaw sha kyin taw nga, ahkyak ai langai sha nga, dai gaw ta? Madu Maria Magdalena gaw dai gumhpawng hpe lata la sai. Anhte prat hta mung dai rai nga, mungkan ga e, myi man lu na matu, kaja awng dam na matu, arawng lu na matu, ja gumhpraw hpaji pyen yang, n tsim n sa tam hkai tam, tam hkai tam, hpang gaw ba wa zaw, ba wa yang gaw, wora hpe mara shagun, ndai hpe mara shagun, nta masha hpe mara shagun. Anhte ni galoi mung n mai malap ai gaw langai sha, nanhte anhte hpe mungkan ga e arawng shadang jaw ya lu ai, Karai Kasang Madu Yesu sha hpe dum. Nang mungkan ga na arawng shadang law law ra ai rai yang, nang Madu Yesu hpe, Karai Kasang hpe grau tsawra hkra, grau kamhpa hkra shakut u. Shaloi Karai Kasang gaw nang hpe tsaw dik ai yu shaga. Dai ni Maria Magdalena, manu mana mying hten dik ai kayap kahpa masha langai mi, Karai Kasang rau hkrum tsup ai ten hta e, tsaw dik ai arawng shadang, dai ni du hkra anhte Maria Magdalena, Sampra Maria Magdalena e akyu ara hpyi ya i? Shawa num langai mi, Madu Yesu rau hkrum ai hte, shi a aprat hta jang ga, htani htana arawng shadang hpe Karai Kasang jaw ya sai. Nanhte anhte prat hta mung, dai zawn re lam ni law law lam hkrum katut na re, kalang lang shakut taw, shakut taw, kalang lang ja hkum tam hpaji tam ai shakut taw, masha ni hpe karum shingtau hkum ai. Shi bai a hpaw ginmau hta myit hkum wa, pawt mayu wa, dai gaw n re ni galaw wa, dan dan anhte kashawt taw wa, kayap kahpa lam rai wa ai. Dai ten hta nang dum dat u, Maria Magdalena zawn, Madu Yesu a lagaw nhpang kaw wa nna hpum, wa nna nga ai. Hpa n tsun ra, hpa n hpyi ra, Madu Yesu chye dik re. Nanhte anhte hpa baw ra, Madu Yesu Karai Kasang ram chye kadai n nga mungkan hte. Hpa tsun n ra, nang myit ru myit htum ai jam jau ai ten du yang, chyoi pra ya dai ni gau gam nna, chyoi pra hkum gawk kru, Madu Yesu shinung nga kru, Maria Magdalena zawn hpa hkum tsun wa dum nna, Madu Yesu nang hpe hpa baw tsun ai ngu hpe madat na, shaloi na myit n-gun lu nna, Masha a man hta sha n-ga, Karai Kasang a man hta e arawng sadang lu chyeju dum ai. Dai rai majaw gaw, masha ni jahpoi asawng ai, shari sadang n nga hku na, asak prat hku na nga lai wa mat sai Maria Magdalena gaw, Madu Yesu si hku na bai hkum rawt ai ten hta e, nampat langai Madu Yesu hkum rawt sai ngu hpe, kabu gara shiga hpe shi a sape ni tsun nna ahkang n lu. Kadai shawng tsun ai, Madu Yesu si hku na hkum rawt ai. Madu Yesu hpe tsawra dik ai, Madu Yesu hpe kamhpa dik ai, Maria Magdalena gaw she kasa hpe san nna, Madu Yesu hkum rawt mat wa sai ngu, kabu gara shiga hpe nampat langai hkaw tsun lu ai chyeju lu la. Gade ram Karai Kasang shi hpe shagrau shada. Dai rai majaw, tsawra ai hpa, anhte nanhte mungkan ga e arawng sadang ngwipyaw simsa lam gaw, ja gumhpraw sutgan arawng aya hpaji machyi machyang hta e madung n rai. Nang Madu Yesu hpe gade ram tsawra ai, gade ram kamhpa ai, dai madung re hpe galoi mung na myit hta e ja ja bang dat. Na a arawng sadang gaw ga yang, ndai baw nu rau hkum gaw ga, ndai baw nu rau gaw ga baw wa gaw bai hpyi ai. Nang baw nu rau lama mai e, masha ngai hpe karum yang ya, ndai wa kaw na ngai hpa baw bai lu na kun? Galoi mung bai hpyi. Nang masha langai hpe na baw nu rau tsawra yang, masha langai hpe tsawra yang, na baw nu gaw bai hpyi ai. Ndai byin ai wa ndai jan hpe ngai tsawra ai. Shi ngai hpe bai tsawra ai, n tsawra yang gaw ndai wa katu hkya na. Ndai baw nu gaw, dai majaw gaw, magang bungli gara, ndai salum rau galaw, salum rau tsawra, ndai salum rau tsawra sa kaw na gaw, masha langai mi grai n tsawm ai, nang hpe grai sa tsun timung, dai hpe she nang tsawra di. Dai gaw grai n kaja re tsun timung, na salum rau gaw, dai kaja n kaja n yu, salum gaw tsawra ya ai. Salum rau galaw, salum rau hkam sha, Madu Yesu hpe mung salum rau tsawra u, salum hte kamhpa. Shaloi, nang ra sharawng ai lam ni yawng gaw, Madu Yesu Karai Kasang nang hpe jaw ai. Rai timung, anhte gaw hpa mung byin chye ta? Kalang kalang anhte gaw Madu Yesu hpe anhte kamhpa nna, anhte ja hkak ai lam ni law law dai Madu Yesu gaw sa kyu hpyi, kyu hpyi ten dai Karai Kasang gaw nang hpyi hte maren nang hpe jaw ai. Jaw ten dai nang gaw bai matut nna chyeju hkam la lu na matu gaw, dai Madu Yesu gaw awng dang ting, hkrat sum ting, galoi mung shi kaw sha bai sa ai. Galoi mung akyu hpyi ai. Kalang nang gaw nkau n gaw awng dang yang she akyu hpyi rai sa. Nkau gaw yak hkak hkrat sum ai ten she akyu hpyi rai sa. Nang Madu Yesu hpe tsawra ai gaw, hkrat sum ai ten na matu sha n rai, awng dang ai ten na matu sha n rai. Nang masha langai hpe tsawra yang, shi atsin pyi yang, shi tsawm yang, shi kaja yang, shi myit su yang rai tsawra ai, n rai gaw, dai tsawra myit a jen ni? Tsawra myit a jen gaw, kaja ting, n kaja ting, tsawm ting, n tsawm ting, byin ting, n byin ting, dai tsawra myit a jen. Dai majaw gaw, nang Madu Yesu hpe tsawra ai rai yang, nang awng dang ai ten na mung grau tsawra, grau kyu hpyi. Hkrat sum ai ten na mung grau tsawra, grau kyu hpyi. Dai she makam masham hpring ngu ai. Yak hkak ai ten hta sha hpyi nna awng dang ai ten hkum dum ya. Dai hku na yak hkak ai ten hta gaw shaman chyeju wa hpyi na, awng dang ai ten hta hprawng mat ai gaw, maumwi langai hte bung ai. Maumwi langai hpa baw dai yang, kalang mi jau kaw wa, ndai hkai kye kasha ngai yen da jau. Hkai kye kasha gaw jau wa gaw, madu kyu hpyi ga sharin da yang, jahput jahku nhtoi htoi dai gaw, hkai kye daw kyu hpyi, sumsing ngu na, nti wa na, nshang jaw bang ai, kyu hpyi jau. Masha ni sa yang mung shi wa gaw galaw da, u hpe hkai kye hpe sa yang, hkai kye gaw masha mu hte gaw, sumsing ngu na hti dan ai. Sumsing ngu na nti wa ai. Kalang gaw hpaw mi langai mi dai hpe sa mu na, rai sa. Ya ngai na hkai kye hpe mung nang, wa jau na hkai kye rau wa tawn da, ngai na hkai kye sha mu. Madu kyu hpyi ga chye tsun wa ra mi. Kajau jau rai sa, wa jau na na hkai kye rau ngai na hkai kye wa da mayu lai, ga sharin la ga. Mai le dau, kajau, shana ai gaw tawn da sa, wa tawn da. Hpang shawa daw jung gaw shang hkawng madu kyu hpyi ga tsun gaw gaw, ni rap, tsim rap. Timung, jau gaw gaw shi na hkai kye bai tsun. Ka, nye sha e, nye sha hkai kye, nang gaw shawoi shagu gaw, ngai rawt yang masha sa ma madu kyu hpyi ga hpyi u, ya gaw nang tsim rap rai nga na, hpa baw rai di ma, shaloi shi ya akyu hpyi hpring mat sai gaw na, shi hpyi wa, manang rai taw na, lu hte gaw, a madu kyu hpyi ga n hpyi ma, dai hte bung ai. Dai rai majaw gaw, anhte gaw, akyu hpyi ngu gaw, kyu ai ten na yak ai. Galoi mung shi kaw e tinang tsawra Madu Yesu gaw akyu hpyi ai. Dai rai yu kaw nga na, anhte akyu hpyi yang gaw, kalang ta e, nawku jawng wa sa, chye pra hkum sa nna, tinang na tsun kai tsun, tsun kai tsun, tsun kai tsun nna, madat mung madat nna, sui tawng rai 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 n ri, du hte la, dai hku n mai. Madu Yesu gaw Karai Kasang gaw nang hpe gara kaw ga shaga na shadu, na gaw n shaga yaw, na salum gaw na htawng kraw kata na shaga, nang dai hku, dai hku galaw, nang dum hprang wa na. Dai rai majaw gaw, anhte galaw ra gaw langai sha nga, Maria Magdalena zawn, Madu Yesu makau hpe hpa n shaga sha, wa dung nga ai, ahkyak dik rai. Madu Yesu chye dik rai. Nang hpa baw ra ai chye dik rai. Hpa baw de bung nga ta, Madu Yesu anhte shi makau kaw nga ai ten dai, Madu Yesu gara hku hkam sha ta. Kalang mi masha langai mi nau myit ru nna, kyu mung gam hpyi mat nna, chyoi pra hkum shawng gaw wa du nga mat wa. Dai ten hta e, lanyau kasha langai mi wa shang wa nna, shi a lagaw hpe baw mara nna yu pyaw mat wa nyau kasha, nyau kasha. Shaloi gaw di nyau kasha hpe shi praw lu na, myit wa grai simsa mat wa. Dai rai nna Madu Yesu mung anhte shi a makau kaw nga ai ten hta e, anhte sa nna shi rau wa nga ai ten hta, Madu Yesu gaw grai myit pyaw simsa nna, anhte hpe tsawra nna rau shaman ya na re. Tsawra nna hpung nga re. Anhte myit ru, ru yak jam jau hkrum ting, hkawm dan ai ten hta e, dai ni Maria Magdalena zawn, Madu Yesu npau, nhpang kaw e dung nna, shi tsun ai ga hpe madat na ahkyak ai.